Ulah gancang nyalakan sasaha mun diri kerken aku hiji nyeri tumiba ku tegenah gancang aji diri baca pamolan geus dilampah sabab moal sapati-pati aya nu tumiba ka diri mun lain lantaran pamolah diri. Jalani apapun yang sedang terjadi, nikmati apapun yang sudah diberi dan syukuri apapun yang sudah dimiliki. Tetap semangat, roda kehidupan terus berputar, tidak ada kehidupan yang sempurna. Tetaplah bersyukur untuk apapun yang terjadi, tetaplah berjuang dan jangan pernah menyerah.